Jingkah matah a Kangpokpi, Kanggui lang jon ding kahi. Kimi le naosen toh video ho jong ana veve nau hitin. Kangkal puh ding loi. Ahilou le khulanga blanket puh ding loi. Tampi aumin chola. Kangkal, Kimi tu chunga kangkal puh ding ho hi neo khat vetsah tong a boi. Kangkal order bol ho hi tu chung khulang ditan kache nan dinga order bol ho hi apha in che le naote ni kapuhpi hon ding. Ken thil ho kasem chai tan. Cho khu, nia dinga kasem u hin. Hiche hi kanaote ni kapuhpi ding. Ai, heno hin tu hon tana kin lim hin lang. Ahoi, ahoi, ahoi. Hiche hi. Hiche hung ipi tai. Anoiya hi akang chi di. Ahoi. Ahile hiche hi mong a mani choi le ipi di hi ana. Akijoh le ijat na najoh di ham ba? Hiche hi kijoh a le, hiche pang hi man tam kajah ahin na. 7000 di. 7000 man ding thil ahi hiche. Hiche hi. Hiche 7000 la chu spring jong jao di na. Spring jong jao di ta chu. Lamka sung ho hi a le chun eina kikhaipi kit di na. Mun dang vang chu ahile, athil ho chu ready made a, aboncha lhingsel a na. Koipi a thot di hi 7000 man. Anoiya hi akang chi ding hin. Hiche pa hi apa am thu akang hi ahin na. Apa hi color asunga hi akang tete hi hijongle na. Color baby pink toh ang kilom na. Color chu amaho deidei dan a khuipi thei chu. Amahon toh hi akang thi jeh a chu akang a kikhui thoi a na. Phai khat jot toh chun hin vetsah kit. Polythene kichai a. Chi he hoi ne va chu ham. Kau Pauline jinu ahi no. Siam hi anoiya hi akang chi kit. Noiya kang chi ding na. Chi sang ijat man? Chi 6000 man. 6000 man. Ahoi, ahoi e. Cho hi. Jula le. Good tup a hai. Ma camera ka doi le advertise a chun bol le hung gangchal thu hin. Thil bei poi kan vetsah ho. Kan vetsah u nei bou ve, sopi u le nao chi le spring hi lou ta chu na. Jola kithing ding pa hi chi hi jana na pi di ham? 4000 a pi di. Marup ho vang hi le nem jat ma na. Marup ma ho na. Chi kihou dan khat jong um thei marup ma hi le. Marup boipi nu jong chu neo khat pi ngai hi chu nam chan nan chu. Kei chu gei chun kisei ro le vang nu mo rem. Vang marup boipi kiti jong chu thil bei hi jong. Ga la ring ga boipi ring sum don ding mo vang chu charon ri be a khol sa. Ahung la na bar be chu pi ngai. Ni chiang ha chu mi kin ham boi. Acha, ni ran chana kichun te ni. Cha, chu chu aman ipi tan chu ato thakhat ham. Kibang hi cha. 4000. Ahoi kit tai. Chu chu tunin kangkal li vetsah na. Kangkal li hung kivetsah in, kangkal jong hi pi lou na sot tan. YouTube ma. Chule dap lai hi ji ham jong na. Neo cha khat hi, season hi kichai. A season kichai na hin la. Kangkal ngaicha tantan ho dinga chu koi dap lai jong le chi kisun le lum ahi. Dap lai kisun jong le lum in. Chule kangkal sunga lum ngai ho hin. Hichu ho jao lou ahi na. Kimu imu nom lou hi ong. Kisun lou ahi, kimu thei lou ti khat um. Hiti chu hin keini hi ka thil hon e kati. Ka kigot hon dan hi ana sai. Chi, hiche jong hi pu ding ahi. Chu jong hi order um sa. Ahijeh chu mi adei cham vanga kijoh talou ahi. Tin. Hiche hi ka car te ba ka koi hin. Car sunga agin le nasa hin. Ka lahdoh phat hin aman ding dan ka he hi. Koi tabang ahethem nom vai le nai vel a hon. Hiche hi TV speaker khu neo ahin, TV a tasuh to thei ham ahilou le. Changval a hi, Bluetooth a ikhat ahi jeh hin. Hiche hi changval a bol thei ham ti hin, hiche in vetpeh uvin lang. Hiche langkhat chu. Hiche hi ahi na. Hiche ding na gin vang chu nasa hi. Hiche chu ahi e. Chu hin tin tan doh ni hi ve. Aban le. Toh kan chai a. Tua hi. Ei ha. Keini hi Kangpokpi Kanggui kache hon le, chua kona chu Saikul a hi program um ahin. First Sunday, second ta kache hon a pat a Sunday kaman masatna pen hon a ahin, anina ahin. Program umin athumna chu last Sunday, November last Sunday hile Sapermeina ahin. Chicken ho hi aum jeh a tunia hi kimi le naosen jong pui ding kahin, aban video teng le ana kimuto tau hitin, sun tin chibai le jan tin mangpha.